هاي بنات، شو الأخبار؟ فيديو اليوم عن أحدث لفات الحجاب. صار الوقت لنبدأ الفيديو، بس بعد ال intro. بنات، رح نشوف بهذا الفيديو أحدث لفات الحجاب لهاي السنة. لفات مرة سهلة، أنيقة وبسيطة، مشان هيك بتمنى تحضروا الفيديو للآخر. I've lost all my hope. Couldn't find a remedy. Now I'm all alone and I'm broke in this mess I have created, and I don't wanna stay here. I put out my heart, gave it my all. In the end, it didn't matter. I'll go back to the start and heal my scars. إذا كنتم مستمتعين بالفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة. I put out my heart, gave it my all. In the end, it didn't matter. I'll go back to the start and heal my scars. I know I can do better. But now, but now, delirious. اكتبوا لي بالتعليقات شو أكتر لفة حبيتوا. Who you rooting for? They say whatever team that'll win. I say cool, 'cause it's gonna be whichever one I'm in. Yeah, I'm good like that. Yeah, I'm أشوفكم بالفيديو الجاي. كتير بحبكم.